Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin hong muak kik leuleu i ngei le maw. Tu-in ah i pankhop diamdiamna pek khat pek nih i sunkhop diamdiamna tawh tuni biakinn lam zong i ciang tun ta hangin ah suangsi hi in ah, hihte bel nambat bangzahte nam hong tel khangin ah, hih zong hong kipia hi maw. Hong piate tungah nakpi takin lungdam hi. In ah a mun dong hong puak ngiat lai maw. In ah nakpi takin lungdam hi. Tua ciangin ah tu-in ah pren ahi zongin ah kongkhak, tua ciangin ah kongkhak neu ci ni maw, paden i cih bel Kawlpau hi kha in cin ah, hi in tua bulh dingin ah zingkal na sem ung ei. In ah tuni sun lam ciangin ah hih pulpit ding, bilatmi sung ding, bilatmi le suang ding ah i muh pen maw, tua pen gawmkhawm dingin ah sun na sawm ung ei. Topa'n lem a sak leh i tengsan pen themcik khat, pi khat pha lo deuh maw, pi khat kim maw khat in ah sangsak zaw dingin ah geelna nei hang ei maw. In ah tu-in ah lawmte hong tung zong om in ah, a semsem khin zong om in ah, i man hun kiton lo ahih manin ah a tung masa sa sem masa hi pah lel in ah, hiah bilatmi khawng kila kha khin in ah sem ding hi ta ung ei. In ah na khat peuhpeuh pen khangluite in ah ci se ni in ah, upa deuhte in ah a gen uh ciang bang ci gen hiam cih leh, lo i giah ciangin ah, in ah i kisap zah mah a vek khempeuh in ah na khempeuh kisam hi ci-in ah na na gen uh in ah, gentehna in ci kisam, mehza kisam, beel kisam, sikbeel kisam cih dan a kisap pen in ah mah tawh kikim lel hi ci. A cih dan mah bang vua, inn ahih nak a i lam le pen a kisam gai, sikkang kisam maw taw. Tua ciangin ah a umna kisam, khuam kisam, kawmzawl kisam, kongkhak kisam, paden kisam, mate, na khempeuh a kisam lo om lo. Tua pen tuni in ah koi koi ah i omna panin ah pangkhawm diamdiam in ah i sepkhop liailiai tak ciangin ah tu-in ah i biakinnpi lam pen maban pen nopci mahmah ta hi maw. In ah hong tha san lai unla, hong pia khinsate zong a na huai in ah hong pia nai lo te lungsim a piak nopna lungsim a om khak zenzen leh kithuzak theih luat hi maw. Comment pan ahi zongin ah, tua ciangin ah a tuamtuam pan ahi zongin ah kithuzak lah nading om peuhmah lo hi cih zong a thakin ah gen nuam hang ei. Bang hang a hih hong gen zel ka hiam cih leh, tua ka omna uh pen galtaina mun hi in ah, ei Zomi zong mi tampi tak mah om. Tua ciangin ah sanggam Mizote zong tampi tak mah om hi. Tua hi mah bangin ah hih tengah pawlpi cih khawng a kideidan gawp cih dan nam om lo hi. Tua hi manin ah hih tengah Pasian phatkhawm lingling ding hang a, Pasian maipha i zonkhop nading, i dah i lunggim ciangin ah biakinn mah om leh nuam ahih manin ah cih tawh biakinnpi khat a gelkhia hi hang. Tua hi mah bangin ah tu ciangciang ah tu-in ah a um kizo siang ta ci ni maw. A um kizo siang cih ding hi ta in ah, tu-in ah a sual lem ding hang a, singpek hi lo ding a, suangsi le bilatmi i gensa mah bangin ah tua sung ding maw. Tuate sung ding hang a, tua tak ciangin ah tutphah khawng zong a sungah tampi tak kisam ding, galtai i ciang a mate, tutphah khawng zong kinei lo, kinei nai lo maw. Tutphah, bangci dia, nylon tutphah lam bang pen kinei nai vet lo. In ah, tua hi in ah i kisap tampi tak om. Tua ciangin ah hih a sungah bang kisam lai ding hiam cih leh, hihte bel ahih leh paden hong tung hi in ah a za kizut ta maw. Tua hi in ah i kisap dingin ah bang hiam cih leh, nitak a kikhawm leng bang kisam ding, mei kisam ding. Tua mei kisam ding ahih manin ah mei zong pen a hoih ci ni maw, a tangpha ding. Pasian phatna mun pen a kilawm mahmah ding kisam, ahi mialmual, ahi thialthual cih khawng zong kilem lo, kilawm lo ci ni maw. Leitung vantung a bawl a piangsak Pasian phat ziahziah nading mun ahih manin ah, a kilawm penpen, a hoih penpen, a tangpha penpen mah kilawm ding ahih manin tuate zong kideih mahmah hi maw. Topan lem a sak a hong thukimpih leh tua zong ci ni. Tua ciangin ah tua lo pen nang zong thei zaw ni ci-in ah kisap pen tampi tak om lai hi. Sum le pai tawh nong huh zawh loh hangin ah kisuang peuhmah ken la, thungetna beek tawh zong panpih in. Thungetna pen a thupi mahmah hi maw. A thupi mahmah hi. Tua hi mah bangin ah thungetna tawh nong na panpih un. Cidam takin ah ka zawh baih theihna ding uh, i zawh baih theihna ding mah ta. I sawm i geelna bangin ah a sual ciang, tu-in ah tungkhuh zo, a um zo, pulpit bawl tua ciang paden bulh ding, kongkhak neu bulh ding, tua ciang kongkhak lian bulh ding in ah, tua ciangin ah a sual dawh ding, tua ciang tutphah lian ding, mei fit ding mah te, tua khempeuh hong kim ding. Tua khit ciangin ah maban tampi om lai maw, geelna tampi tak a sungah vanzat ding, sound system te zongin ah, tua ciangin ah, tuate bek a banbanin a gen to ni maw. In ah tu ciangciang ah Topa hong ompihna le hong makaihna tawh, paden zong ngaihsut kholh hi vet lo, tuipuan khai ziau ding ka ci uh hi in ah, tua khit ciangah sikkang tumtan ding, sikkang paden a zang ziau ding ka ci uh hi in ah, Topan tua tawh kilawm kei uh teh hong ci hi dih ven ah. A kibawl ngiat dolsing ngiatte, kongkhakpi le kongkhak neu pen dolsing ngiat a kizang ding hi ei maw. Hi na en leucin, bikha tui dawhna khawng zong kisam ding mate, a kisam tampi tak om lai hi. Hih pen tuate a ding, tuate ding cih lungsim nei ken la, Pasian a kiphat nading mun ahih manin ah kei zong them bang bek ka kihel kul hi, i cih theih ding zong kisam. A hiang na lungsim ah tua hong suak kei le zong kul kei lel maw, ana cih dan bang ngaihsut ding bangmah hi kei ei. Nong thungetsak ngeungeuna pen kei a dingin ah, ko a dingin ah, ko galtaite a dingin ah nakpi takin kicing lua mahmah hi maw. Nong thungetsak ngeungeuna, nung bang pen Israel pan cingiat, cingiat liangin ah nak thupi zong ka lungdam mahmah hi maw. Israel pan ahi zongin ah, US pan ahi zongin ah, Kawlgam pan ahi zongin ah, Malaysia, Zomite pen, Australia khawng ahi zongin, Singapore khawng pan ahi zongin ah, Thai pan zong om ei maw. Thai pan nangawnin zong, tuma bang hi leh hong hopih om zel in ah, nakpi takin lungdam. Hih KT channel hong ente pen gam khat, gam nih, gam thum cih ciang bek na hi het lo in ah, gam tampi takin ah na na en, mun tuamtuam, gam tuamtuam panin ah hih KT channel nong na etsak tangtang na uh hangin zong nakpi takin ka lungdam hi maw. Tua bang hang hiam cih leh hih i video tenna nong etsakna hang bekbek vua zong sum pek khat pek nih a na lut kiaukiaute zong hih biakinn a dinga a i theih zahzah mah a kihlo kik hi. Tua hi mah bangin a kihlo kik ahih manin, Pasian nasemsem mah hi teh, Pasian a dinga nasem na hihna pen tuni-in a thak a na phawk nading tua zong hong behlap nuam ka hi hi. In ah, tua ciangin ah design pen amah ei a pen khuakip hi lo ahih manin ah deihtak a bawl setsat a, taih khawng cian kei ding taktak pen, lem ciah lo mah ta. I omna mun pen galtai hi in ciah kik ziau thei cih khat ahih ciang a, tua ahih manin ah tuni in ah tua dan, ngaihsun kawm mah in ciah khak le zong cih tawh ahi zongin, tua dan a na a kiseng ahi hi. Hi in ah, tua ahih manin ah hih galtaina mun le mual a thei nai lo i om khak zenzen leh hih pen India gam sung hi in ah, Mizo gam state kici in ah, Pine ci leng zong Kawlgam mite in thei zaw ding maw.